Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Haiti mi Subway, all night and day. Haiti mi Subway, fresh every day. Haiti mi Subway, all night and day. Haiti mi Subway, mi Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, menta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, prome mi bai dos cookie pa hiba. Awoki na Subway, fresh every day. Haiti mi Subway, mi Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Breaking News Aruba, Nos a confirma e rumornan, Crown Pest Control a lansa oficialmente un ofensiva total. E guera contra pest a cuminsa. Fuentenan ta confirma cu e team di defensa di Crown Pest Control ta moviendo rapidamente, sigurando hogarnan y eliminando comehei, cacalaca, raton y hopi mas menasanan. Cu Crown Pest Control bo cas lo ta un no entry zone. Kico lo para di e situacion? Victoria total pa bo y bo famia. Aruba su defensa ta cuminsa awor cu Crown Pest Control. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira e resultado. Por yama na 582 21 02 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas di noticia, bon comienzo di weekend. Y berdad, manera semper, nos ta trece noticia local, internacional y tambe incluyendo e positivismo den bo dia. Corda bo por WhatsApp nos na 568 9000, follow nos riba nos social medias, nos ta tambe riba YouTube page di Canal 90 FM y Cable Canal 432. Ami ta Jenny Rey Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Ya nos a papia tocante diferente evaluacion y punto di bista pa loke ta trata e evaluacion di landspakket. Entre otro diferente politiconan lo papia di esaki tanto di Aruba como di Corsou. E crecemento economico di Aruba ta supera e expectativa, segun Minister di Finanzas Geoffrey Wever. Y alerta pa uso di vape den nos comunidad. Nos tin Fada cu ta bay conversa cu nos di esaki. Di internacional, Hezbollah ta rechasa paro di fuego na Libanon. Y tambe den un carta publico, Zelensky di Ucrania ta haci yamada na Putin pa negociacion directo den un pais neutral. Y Japon ta converti zeta di cushina usa den jet fuel sostenibel. Tur esaki hopi mas nos lo ta conversando cu bo awe tocante nos noticianan internacional y tambe nos ta bay tin nos noticia positivo. Y e titulo di e noticia positivo di awe ta Muchanan Hulandes a wòrdu nombrá esnan mas felis na mundu. Keda ku nos, nos ta bai kuminsá ku nos promé notisia. E promé punto di diskushon durante reunion di tripartit tabata e evaluashon independiente di e landspakket pa Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. I segun Edward Pieters di BPA, resultado tabata uno positivo. Un eksperto independiente ku a kondusí e evaluashon A conclui cu e landspakket a produci bon resultado. Laga nos scuch'é. Reunion di tripartit, nos tabata tin prome topico pa awe meinta tabata e evaluacion pa loke ta e landspakket. Manera Aruba sa cu nos tabata tin diferente reforma cu tabata tuma luga despues di pandemia. Mi mester bisa cu e evaluacion aki ta un evaluacion positivo. Nos a haña un rapòrt di parti di sierto ekspertonan ku a wòrdu apuntá pa hasi evaluashon, pero mas ainda nos a wòrdu evaluá tambe òf e evaluashon aki a wòrdu bo ta bisa analisá dor di un eksperto independiente. Anto esaki ta duna e E credibilidad, dus e betrouwbaarheid di e evaluacion aki cu ta hopi importante. Laga mi bay bek un rato den pasado, pakico nos tin landspakket? Nos por corda cu tempo di pandemia, Hulanda, despues cu Aruba, Corsou y Sint Maarten a haci peticion pa nos por haya ayudo financiero, pero ayudo tambe di otro forma, di otro forma, di otro recursonan, anto ora Hulanda a duna nos e ayudo aki, pero semper nan tabata pidi pa hasi esaki via un Rijkswet. Anto e reformanan na pintele manera ku bo ta bai reformá pa hasi bo pais mas fuerte. Pero nan kier a hink'é den un Rijkswet. Danki Dios na e union ku nos tabata mustra, ku nos a mustra e tempu ei, tantu e tres islanan pero tambe Parlamento di Hulanda, nos a mustra ku nos no mester un Rijkswet pa loke ta e reformanan aki. Pasobra si pueblo ta kòrda, nan a purba. Hinka e Rijkswet via un che, na despues a bin ku un Rijkswet koho, pero tur dos a wòrdu barí fo'i di mesa, anto ora nos a apliká artíkulo 38 insiso un di nos statüt pa nos tin un onderlinge regeling kaminda ku kada isla a traha riba e paketenan di reforma pa mehorá tur e procesonan, mehora tur e maneho di e pais Aruba cu den hopi caso ya Aruba tabata tin e vision caba. Anto Corsou cu Sint Maarten tambe a para firme, nos tur tres pais a para firme cu nos a bisa no, nos no kier esaki den un Rijkswet, cu nos kier esaki via un onderlinge regeling y nos a logra. Regulacion di disputa, e futuro monetario di Kòrsou i Sint Maarten i e herencia di sclavitud, esakinan tabata e temanan principal den e reunion tripartit i segun e resumen comparti pa e lider di fraccion di avp, Jennifer Reyes. Aruba, Kòrsou i Sint Maarten tin un ròl kaminda ku nan tambe por duna input lokual ku talves puntonan ku nan lo kier wak diferente. Pero mester yega na otro pa na final di dia mester ta un producto. Nos di parti di Aruba tambe tabata encabeza e parti di Petit Comité, tabatin diferente miembronan tambe di Parlamento. Como miembro di e comité aki nos a haya conseho tambe di DWJZ, cual nos ta masha agradecido cune. Na e momentonan aki ta trahando riba un draft euri comun. Nos ta wardando riba Corsou euri y Sint Maarten tambe pa wak kon nos por yega na otro i pa e trayekto por sigui kana. Tambe nos tabata tin e parti di Monetaire Unie kaminda ku presentá Kòrsou i Sint Maarten. Nan tabata tin un relato di prensa huntu kaminda ku nan ta bai hasi un investigashon di Professor Winter e pa wak kiko ta e proposishonnan tambe ku anan por hasi i tuma e pa komo pais sea ta Kòrsou apart, Sint Maarten apart. Ku e parti di Banko Sentral. Banda di esaki, tambe Aruba a duna nan punto di bista kiko tur e benefisionan ta ta pa Aruba tin un Banko Sentral. Sumamente importante den e parti supervishon, e bankonan komersial, e rentenan, e parti penshunfonds, kimen e ròl tambe di e parti di moneda, e florin di Aruba ta keda importante, ta mará na dòlars. Nos ta tin otro tópiko tambe, e parti di slavernijverleden. Kon anos komo Aruba tambe tin desaroyo pa esakinan, tin fondonan disponibel di Hulanda. Nos por a wak restaurashon ku ta bai tuma lugá pa e Willem de Drie Toren, Fort Zoutman. E desishon ariba areglo di disputa wòrdu posponí temporalmente na Hulanda. Apesar di esaki, delegashon di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a mantené un posishon firme. E reformanan mester keda bou di nan propio kontrol i responsabilidat, segun Shailini Tromp-Lee. M'a aksentuá komo parlamentario e echo ku nos no mester lubidá ningun momento Na unda e onderlinge regeling aki a inicia? Esta ke tabata tambe un exigencia di pais pais Hulanda una bes nos como tres islanan a bati na e porta di Hulanda pa duna nos sosten financiero, fiansa, pa nos por a maneha e pandemia. E tabata Intencion pa bira un Rijkswet. Un Rijkswet cu inicialmente ta ta yama Che, despues a bira Coho. Nos a logra baha e Rijkswet Hoffa, sorry, Coho for di mesa y awe tempo nos ta yam'el un onderlinge regeling caminda nos ta acapara e reformanan cu ta tumando luga of cu ta den ta para pa loke ta trata nos diferente islanan. Ma accentua e hecho cu nos no mester lubida na ningun momento e. Trayektoria ku a kulminá ku nos por a yega na un onderlinge regeling kaminda nos a mantené ownership, nos ta keda doño di e agenda, a nos mes ta stipulá e reforma. Pero tambe mi a aksentuá ku nos no mester pèrdè for di bista ku si esaki lo mester a bira un Rijkswet kiko lo ta e konsekuensia awe mirando kon e diferente reformanan ta tumando lugá tin no a ni Inisiá ainda kiko esei lo ta ta por a nifiká pa nos pais. Tambe m'a trese padilanti ku una bes desishon wòrdu tumá ku si nos ta ekstendé e uso di e onderlinge regeling komo pais nos mester stipulá sierto kosnan sí. I esei ta ku nos ta keda ke regí den man, anos ta keda doño di e agenda, anos ta stipulá. Tambe m'a aksentuá e echo ku nos tin ku konsentrá, keda konsentrá riba e kapasidat humano ku nos ta karesé di dje i tambe e diferente funshonnan ku nos no tin hende pa pa yena esakinan, entre otro e wetgevingsjuristennan i ku nos ta dependé, nos tin TWO ku e asistensia tékniko aki di parti di Hulanda. Mester tuma desishonnan doloroso pero nesesario pa garantisá stabilidat a largo plaso. Ku e palabranan aki, Rudmila Larmonie-Cecilia, di lider di PNP na Kòrsou, a enfatisá durante e debatenan na Hulanda ku a yega e momento pa pasa di diskushon na ehekushon konkreto. a para ketu riba e evaluashon di e landspakket, anto ku posibel posishon pa alargá e periodo, pasobra nos tur sa ku na binti 27 e ta kaduká. Anto awemente lokual ku mi a trese dilanti tabata ta bo por a mira ku ora e tres paisnan aki a uni forsa, mi mes tabata tei na e momento ei formando parti di gobièrnu, Gabinete Pisas dos, kon nos a lucha pa a kita e Rijkswet anto kambi'el den un onderlinge regeling ku nos a logra. Pasobra e unidat a prevalesé i nos tur a pone nos kabes den mesun direkshon. Bo ta mira ku komo tres islanan semper bai si nos uni p'e mesun kousa nos por logra. Pero loke sí mi a trese awe dilanti despues di a mira e trabounan ku nos a pasa pa kana yega te akinan i ora mi tabata ta den gobièrnu e pa ehekutá e landspakketnan ki impakto esei tabata tin riba e ministerio. Ku e tempu ei mi tabata manehá kual ta ministerio di SOA, mi ta kere nos a onderschat tòg pa nos por a terminá tur e reformanan den e tempu ku nos a premirá. Un otro punto tambe ku mi a trese dilanti awe meinta ku ta hopi importante, si nos ta papia den di reforma tin ora nos tin ku tuma desishonnan doloroso pa asina por garantisá un stabilidat pa e pa nos pa nos komunidat. I bo mester ta asina. Leu tambe ku dado momento nos no ta hasi polítika ku e reformanan ku nos tin ku tuma, pero ku daadwerkelijk nos ta bai na ehekutá e reforma. Ariba Kòrsou i Sint Maarten ta desea modifikashon den e tres artíkulonan klave di e Geschillenregeling. E islanan ta pará firme ku e teksto aktual ta debilitá nan posishon i pa e motibu ei ta pidi adaptashon. Ramon Jung di partido MFK di Kòrsou ta elaborá. Nos tabatin algun punto, algun kambio, nos tabatin algun opheshon ku nos a bisa nos kier a mira kambio den dje, entre otro den e artíkulo uno. Pa loke ta e interpretatie nos a bisa nos tabata kier a Describié eigenlijk un tiki mas encuadré di manera cu ori bo sa exactamente ki ora bo ta papiando di e interpretacion di e problema, e geschil. Pa loke ta e articulo dos, nos tabatin e obhecion pasobra den articulo dos B e ta indica segun e concepto cu a entrega cu ora cu ta trata di un Rijkswet of un algemene maatregel van Rijksbestuur, e no por ta, bo no por entrega un geschil. Hustamente ta einan sa surgi diferencia di opinion entre e paisnan, Hulanda y e otro paisnan, pues nos ta kere cu hustamente bo no por exclui esey for di den e geschillenregeling, apesar cu Raad van State mes tambe a Konsehá pa laga espasio, laga entrada liber ku kada pais por hasi un geschil aanhangig. Aruba tòg a skohe pa mantené e minister di BZK komo esun ku ta ku ta sentralisá, ku ta koordiná e parti di geschil. Nos a bisa nò, nos a haña ku einan bo ta bai kanfuñá na e outonomia di e paisnan pasobra bo ta kita e posibilidat di komo un pais outónomo si mi ta sinti ku tin un disputa ku mi no ta di akuerdo kuné ku mi mester por hasi e disputa aki aanhangig anto entreg'é na Raad van State pa evaluashon. Den un ambiente positivo, parlamentarionan di e tres paisnan karibense a sinta rònt di mesa na Hulanda. E reunion tripartito e biaha aki a wòrdu organisá bou di gordinashon di Sint Maarten. Sarah Westcott Williams, presidente di Parlamento di Sint Maarten ta laborá. The discussion in tripartite between the parliaments of Curaçao, Sint Maarten and Aruba have been going very, very good. We had recurring topics such as the dispute regulation and the general consensus is that we really now have to try to to put a stop behind the discussions here between the countries. Why? Because the draft for which the countries were responsible has been put in process. That is ongoing. We have received the advice from the Council of State on it, but there are still some issues that between the three Caribbean countries we have to we have to address and iron out. So that was definitely a point of discussion. And we have also agreed that as tripartite three parliaments, even when we don't have a IPCO, we will get together to discuss matters that affect all of the countries, especially on a parliamentary level. And you saw that very much today during this tripartite, where the matter of the Central Bank of Curacao and St. Martin was brought up, just to exchange feelings and positions on that matter. We have been talking about a topic that is also going to be very important for the IPCO, and that is the issue of the kingdom's slavery past and some of the declarations that have been made regarding that, the funds that have been made available, and for what will we utilize those funds. What is important going forward where that is concerned? So very important topics we were able between the, the parliaments of Curacao, Aruba and St. Martin to discuss here in tripartite and I'm looking forward to a very concrete and meaningful conclusion of this tripartite here in the Netherlands. Y den otro noticia, Aruba a registra un crecimento economico cu a supera e proyeccionnan inicial pa 2025. Inicialmente, Geoffrey Wever, minister di Finanzas, A estimá un kresimentu di 5.9%, pero e sifranan ofisial finalmente a mustra un resultado mas haltu i positivo di 6.4%. A proyektá e kresementu ekonómiko pa 2025 na 5.9%, pero awe, dus after nos a sera e aña, Nos por konkluí ku e kresementu tabata 6.4%, pues 0.5% mas di lokual a wòrdu proyektá. I esaki ta basá riba datonan real i mi ta bai splika algun di nan pa komunidat sa dikon nos ta nos ta konkluí ku e kresementu tabata mas positivo na 2025 ku proyektá. Por ehèmpel, ora bo wak relashonnan di trabou, pues Kuantu hende, kuantu kupo di trabou nobo a wòrdu kreá? Bo ta papia di 3.555 kupo di trabou nobo i esei nos por demostrá basá riba e fuente di SVB. Dunadornan di trabou, dus kuantu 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 kompanianan nobo ku a duna trabou nobo tabata 168, dus dunadornan di trabou nobo. Registrashon di kompanianan nobo. 258. Stayover visitors tawata tin 93 mil turista extra di locual a proyecta hibando e total den 2025 na 1.5 miyon turista. Pa loke ta trata turista di crucero tawatin 73 mil turista extra di crucero hibando e total na 970 mil turista di crucero. Loke ta entradanan di BBO cu BAVP Tawata tin un aumento di 28 miyon florin y di toeristenheffing aumento di 10 miyon florin y invoerrechten tin aumento di casi 25 miyon florin. Kico esaki ta bisa? E ta bisa cu economia a draai hopi fuerte y bo ta wak esaki normalmente na entradanan di BBO, invoerrechten y toeristenheffing. Dus basa riba e cifranan aki ta bisa recalibra e resultado di aña 2025. I bo ta wak ku e ya e GDP, dus e ekonomia di Aruba den 2025, ku anteriormente tabata proyektá na 7.8 bion florin, awor aki ta na 7.9 bion florin. Tin un oumento di mas o ménos 100 mion florin di di aktividatnan ekonómiko i ku e kresementu ku anteriormente tabata proyektá na 5.9 por siento nominal, Awor aki ta resulta di ta 6.4% nominal. E prome trimester di aña 2026 ta mustra un mihor rendimento economico compara cu aña 2025. Minister Geoffrey Wever a expresa su satisfaccion y a confirma cu e bon base di 2025 ta garantisa e progreso pa 2026. I nos a hasi un ya un komparashon tambe di kiko ta e e promé kuartal di binti binti seis i kompará esaki ku e promé kuartal di binti binti sinku pa por ya indiká den ki direkshon ekonomia den binti binti seis ta bayendo i bo ta wak ku einan tambe bo ta wak un un kresementu basta importante. E aantal dunadornan di trabou den e promé kuartal di binti binti sinku kompará ku esun di e dos di dos kuartal di di promé kuartal di binti binti seis, bo ta wak ku tin kasi 4000 kuponan di trabou nobo, bo ta wak ku tin kasi 300 dunadornan di trabou nobo, dus èkstra, 63 negoshi nobo mas ku tabata tin den e promé kuartal di aña pasá. E turistanan, e stay-over touristnan, tin kasi kasi 35 mil turista mas i di parti krusero 40 mil turista. I bo ta wak ku e BBO, e toeristenheffing, invoerrechten, tur ta subi konsiderablemente entre 7 mion, 4 mion, 4 mion pa invoerrechten. Dus bo ta wak ku e aktividatnan ekonómiko den e promé kuartal di 2026 ta mas positivo ku e promé kuartal di 2025. Esei ta duna indikashon ku ekonomia ta drai den un forma positivo i bo ta wak si ku por ehèmpel e banda di invershon tin un retraso den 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 invershon, dus invershon no ta bayendo mesun bon. Esaki ta due to ku tin diferente proyektonan di hotel ku ainda ta den konstrukshon, ku kisas ta den den a wòrdu posponí. Dus esei bo ta wak di biaha bèk tambe den e parti di di invershon. Bo ta wak tambe ku èkspòrt ta keda krese i import tambe ta keda krese. E GDP pa 2026 ta proyektá na 8078 mion florin, dus un tiki mas ku ocho, kasi 8.1 bion florin, kompará ku 8068 mion ku tabata proyektá anteriormente. Ke men, manera mi a splika, bo ta dor ku e base di 2025 a wòrdu rekalibrá i a subi básikamente, bo ta wak ku e kresementu nominal pa 2026 e ora ta wòrdu ahustá tambe downwards. Dus anteriormente tabata proyektá ku e kresementu ekonómiko pa 2026 lo ta 2.6%, pero dor di e rekalibrashon di 2025 esaki ta 1.3% nominal, pero mester wak ku e e GDP, dus e ekonomia den su totalidat, ainda ta mas grandi di lokual a wòrdu proyektá aña pasá. I demas notisia, Fada ta atvertí ku hopi mucha i hóben no sa e daño severo ku e nikotina ta kousa den nan pulmonnan. E fundashon ta preparando un dokumental pa duna informashon direkto riba e peliger aki. Rulian Arends di Fada ta konta nos. Hopi mucha, vooral na edatnan abou, no sa kiko ta efekto di nikotina. Den nos charlanan nos ta purba splika nan esei, kompar'é ku e sigaria tambe, pa nan por komprendé ku nikotina su trabou ta esei, ta hasi hende adikto na dje. Esei ta un di su trabounan prinsipal i una bes nan bira adikto na e vape, e vape no ta duna nan e sensashon ku nan ta buskando mas, e chèns por t'ei ku nan ta bai busk'el den algu otro, algu diferente. Na otro paisnan e research a wòrdu hasí pa esei, kon lihé e hóbennan por bula di vape pa un otro supstansia i e ta pasa. Entonces esei ta e un di e preokupashonnan ku nan ta ser rekonosí hopi trempan. Ku loke ku ta adikshon i esaki ta bin dor di e nikotina. Nos banda nos ta hasi hopi biaha nos ta haya hobennan òf mayornan ta kontak nos kiko ta pasando ku nan, anto esei nan ta e storianan ku nos ta konta na skol. Tin nos sa di hobennan si ku a haya problema ku pulmon, nos a bai un skol e hoben a ta ta hopi open, hoben di 16 aña si mi no ta ekiboká, Hopi open pa konta kiko a pasa ku nele. E ta den pensamentu pa nos chèk pa e konta su storia. Naturalmente mester tene kuenta ku e ta menor di edat, dus mester haya permiso tambe di e adulto pa por konta su storia. Pero esei ta konta ku nos ta purbando. Nos ta laga nan wak storianan real sí, di vários hóben ku tin e adikshon n'e mesun forma ku nan a kuminsá. Mentá, mi amigonan ta hasié, e mester por ta safe. Te dia ku el a e hoben aki yega hospital. Dus nos ta laga nan wak testimonionan real, potretnan real, nos no ta usa konan ku no ta real, no, nos ta laga nan wak e ko. mane ku e ta. Nos ta trahando videonan kompletamente nobo ku ta pone hopi mas énfasis riba kiko tin den e vape pa nan por komprondé un tiki mas mihó, pasobra nan no ta wak e peliger den esaki. Hopi di nan no ta kere e líkido ke ta un azeta. Kon nan a bin kuné ku nan no ta kere hopi lihé? Dus nos ta bezig ta enfoká hopi riba esaki. Nos a kabi lansa riba nos social media un poster kompletamente nobo ku informashon. Nos a kabi lansa tambe djadumingu Un video completamente nobo cu ta pone enfasis tambe riba e topico di vape. Nos ta bai un break, ora nos bin bek nos ta continua cu nos noticianan internacional y entre otro nos lo ta papiando tocante con cu Japon ta converti zeta di cushina usa den jet fuel sostenibel. Keda cu nos. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Pa esun ku ta buska e mihó den botox i fillers, Amei Clinic Aruba, kinan siensia i arte ta uni. Nos no ta djis apliká un tratamentu, nos ta skucha, eduká i krea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal na servisio di bo konfiansa. Bishitá nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo konsulta awe mes. Amei Clinic, oumentá bo beyesa, mantené bo outentisidat. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan t'ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens. Nan ekipo di eksperto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Drenta paden, traha bo pan, Zet bo berdura, meinta tren pan Bin bek anochi pa dal un pizza Promi mi bai dos cookie pa hiba Awoki na Subway Fresh everyday Haiti mi Subway Mi Subway Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. E nos ta bek ora exacto ta 12 or y 32. Laga nos cuminsa cu nos noticianan internacional, pero prome kere recordan bo cu CMB tin cuatro branch rond di Aruba cu ta e Noord, Santa Cruz, San Nicolas y Airport Hyatt. New India Assurance cu seguronan pa bo cas, bo auto, bo compania, Trankilidat pa bo mes i tambe pa bo famia. I Cuts and Curve habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Seitar, ora bo subi kaya perkurá bo keda den komunikashon i link up ku nan, kreando konekshon. Optika Moderna, ku tambe tin nan servisio hopi lihé, kaminda bo por hasi bo sita awe mes i hasi bo tèst di bista. Subway ku shete sukursal rònt di Aruba. Tambe nan tin nan flat bread awor aki, kaminda bo por pidi kualkier proteina, berdura ku bo mes ta desea. Coffee break ku nan mes ta roast nan beans nan aki nan na Aruba pa bo haña bo koffie fresco traha aki nan mes na Aruba. Laga nos kontinua ku nos notisianan internashonal, kaminda ku Hezbollah ta rechasá paro di fuego na Libanon. Ayera e sekretario general di Hezbollah, Naim Qassem, a rechasá e akuerdo di paro di fuego ku Israel, intermediá pa Merka, yamando e negosiashonnan aki inútil i humiyante pa Lebanon i deklarando ku e grupo lo no atené nan mes na e tregua. Representantenan tin planeá pa reuní atrobe dia bintidos di yüni pa tene mas kombersashon. I te ku awor por lo ménos 3.526 hende a muri na Líbanon desde ku e guera a kuminsá na mart. Hezbollah on Thursday rejected a ceasefire plan agreed by the Lebanese and Israeli governments in U.S.-mediated talks. In a written statement, Hezbollah leader Naim Qassem said, quote, as long as the occupation exists, the resistance will continue. As a result of U.S.-led negotiations, Israel and Lebanon agreed to the implementation of a ceasefire. The United States announced on Wednesday that Lebanon and Israel had agreed to a truce contingent on Iran-backed Hezbollah ceasing fire and evacuating its fighters from areas of southern Lebanon near the border. State Department Chief of Staff Dan Holler. These steps will enable progress towards a comprehensive peace and security agreement. But Hezbollah is not a party to the talks. Qassem on Thursday called the Washington Declaration, quote, a roadmap for the annihilation of a section of the Lebanese people and the enslavement of the rest. Qassem said a ceasefire must include southern Lebanon, where Israel has seized a self-declared security zone, which it says aims to shield northern Israel from Hezbollah attacks. Qassem said that towns in northern Israel would not be secure, quote, as long as our villages are unsafe, bombed, destroyed, and our people are being killed. Israeli Defense Minister Israel Katz earlier on Thursday said Israel would continue to strike Lebanon for the time being, and smoke from explosions could be seen rising beyond Israel's northern border. Hostilities between Hezbollah and Israel reignited on March 2nd when the group opened fire in support of Tehran as it came under U.S.-Israeli attack. The war has ground on despite several ceasefires declared from Washington since April and has become a sticking point in diplomacy toward resolving the regional conflict. Tehran has demanded an end to Israeli attacks in Lebanon as part of any deal. Y mientrastanto Israel ta bisa cu operacionnan militar na Lebanon lo sigui apesar di e anuncio di paro di fuego. Multiple atake israelí ayera a mata cinco persona den e vaye di Bekaa y un na Marub. Ban scucha. A series of Israeli airstrikes have wounded at least 12 civilians in the city of Tyre in southern Lebanon. The attack struck near the Jabal Amel hospital and a bank. Civil defense teams and emergency responders attended to the wounded. Israeli artillery also targeted two other neighborhoods in the city. Let's bring in Abeda Hitto. He joins us live now from Tyre in southern Lebanon. Abeda, so we know that Hezbollah has rejected the ceasefire framework. And as we were saying there, meanwhile, Israel continues its attacks on southern Lebanon. Tell us what's been happening, Abeda. That's right. Since the morning, Israel has continued to carry out various kinds of strikes, especially in the Nabatieh region. There have been airstrikes, at least one on the town of Dweir that killed at least one person. There were artillery strikes throughout the areas north of Nabatieh and Habush, as well as Mayfadoun south of Nabatieh. But here in Tyre, we've also seen overnight loud explosions, one of them an airstrike on a building that's very close to the Jabal Amel Hospital. This is one of the few remaining hospitals that are currently operating here in the city. The building that was struck has been significantly damaged. I'm hearing from some people that it's been completely destroyed and has obstructed partially the road leading to the hospital. Medical officials that we spoke to a few days ago when we visited the hospital say that Israel continues to strike very near the hospital in order to intimidate the medical workers, cause damage to the hospital without actually targeting the hospital directly. So it's quite concerning that there's more airstrikes near that very important, vital, critical care center here in the city of Tyre. Other than that, it's been quite calm. There are no sounds of drones or jets in the sky this morning. So that calm is definitely welcomed here in the city of Tyre by the people who are waking up to this beautiful sunny morning. All right, Al Jazeera's Abeda Hitto there, live for us in Tyre in southern Lebanon. Abeda, thank you. I den un karta públiko, Zelensky di Ukrania ta hasi yamada na Putin pa negosiashon direkto di un pais neutral. Ayera presidente di Ukrania, Volodymyr Zelensky, a proponé un enkuentro kara kara ku Vladimir Putin den un karta habrí buskando un paro di fuego kompleto pa pone fin na e guera. Au den e karta, Zelensky a karakterisá e konflikto komo bo mesun eskoho, bisando ku Putin a pasa kasi mitar di su bintiseis añanan na poder hibando guera kontra Ukrania. Zelensky ta bisa ku Ukrania no kier un guera permanente. Kremlin a kontestá ayera ku Zelensky ta bon bini pa topa Putin na Mosku na kualkier momento. I den un konferensia di prensa Putin a afirmá di ta habrí pa un akuerdo di pas. Russian President Vladimir Putin said on Thursday that he did not rule out signing a peace deal with Ukrainian President Volodymyr Zelensky if an agreement could be reached. There are many questions. But if at some point we go as far as the signing of documents, if there is a desire to peacefully end the armed conflict, and Russia does have this desire, we will find those who should sign the relevant documents if there were a will to do so. Whether Mr. Zelensky is a legitimate representative of Ukraine, this is a question for the lawyers, for legal analyses. Of course, we would wish, if ever come to signing any documents. And I think this is not a caprice of ours. Putin's comments come as Zelensky published an open letter to him. In the message, Zelensky proposed the two leaders meet to end the war, but warned that Kiev would continue fighting otherwise. He said most Russians had grown tired of Ukrainian missile and drone attacks, as well as inflation and fuel shortages, and were ready for peace. Some Western and Ukrainian military analysts say Russia's advance has slowed significantly and argue that Russia is still a long way from achieving its own stated military goals. Zelensky proposed setting a clear date for a meeting and said several countries had traditionally hosted leaders to resolve issues of war and peace, citing Switzerland, Turkey, and countries of the Arab world. Putin's spokesman said the Kremlin chief was aware of the message, but had not yet had a chance to familiarize himself with its contents in detail. Putin on Thursday said he had emphasized to U.S. President Donald Trump last year that he was ready to end the war through diplomacy and honor unspecified compromises. I mientras guera ta pone preshon riba prijs i disponibilidat di kombustibel rònt mundo, tin algun ku aktivamente ta buska alternativa. Hapon, por ehèmpel, ta kombertí zeta di kushina usá den jet fuel sostenibel. Hapon ta intensifiká su esfuersonan pa piki zeta di kushina usá komo parti di un empuhe nashonal pa produsí mas kombustibel di aviashon sostenibel, esta e Sustainable Aviation Fuel òf SAF. E pais tin komo meta pa SAF suministrá 10% di su nesesidatnan di kombustibel pa jet pa 2030, yudando redukshon di emishonnan di biahe aéreo pa medio di un inisiativa públiko-privá yamá Fry to Fly. Kasnan i negoshinan ta wòrdu enkurashá pa hasi donashon di zeta di kushina usá ku por wòrdu kombertí den jet fuel ku ta kima mas limpi. Alrededor di treshen punto di kolekshon a wòrdu establesí kaba den henter e pais. Sinembargo, ekspertonan ta bisa ku e suministro doméstiko di zeta di kushina usá lo no ta sufisiente pa kumpli ku e metanan di Hapon a largo plaso. Probablemente lo mester di materia prima i importashon adishonal segun ku e pais ta ekspandé produkshon i infrastruktura di SAF den e próksimo añanan. In her Tokyo kitchen, Japanese homemaker Maki Watanabe carefully pours used cooking oil into a plastic bottle. Thanks to her frequent home cooking, She donates around 10 gallons of cooking oil a year, and it's all part of a nationwide push to turn household waste into sustainable aviation fuel, or SAF, which offers massively reduced greenhouse emissions compared to the regular stuff. Watanabe hopes more people join the effort, saying fueling jets will take huge amounts of oil. Such contributions join a growing stream of used waste collected through the Fry to Fly initiative. This comes as the Iran war disrupts global energy supplies and drives up costs for resource poor Japan. The country is turning to ordinary consumers to help meet an ambitious target of sourcing 10% of its airline fuel from SAF by 2030. The world's fourth biggest economy estimates it will need about 450 million gallons of SAF that year. It is banking on domestically sourced used cooking oil, one of the cheapest and most accessible feedstocks. Yet progress remains painfully slow. Right now, domestic SAF production accounts for just 0.3% of Japan's jet fuel use due to limited supply and infrastructure. Yuki Nishimura from JGC Holdings Energy Innovation Unit says geopolitical tensions are making SAF more important. Given the current situation in the Middle East, the value of alternative fuel sources has been increasing. In fact, I believe that the value of biofuels, including SAF, are driven up by the present circumstances. Therefore, we intend to continue our efforts in this area. These initiatives are important, not only from an environmental perspective, but also because they can serve as a valuable alternative to conventional petroleum products. Tokyo's government is stepping up used cooking oil collection from its 7.8 million households. This official says they realized residents did not know how to capture and store the waste, so they distributed 13,000 special funnels and saw collection volumes double. But even if Japan collected every drop of available used cooking oil, it would meet only about a quarter of the 2030 SAF target. That means imports are expected to be necessary for years. Di otro noticia. Y den otro noticia, escasez di oxigeno ta pone baby recien naci na peliger na Bolivia. Hospitalnan den e capital di Bolivia, La Paz, ta adverti cu babynan recien naci y otro pashentnan criticamente malo ta na peliger ya cu suministro di oxigeno a baha peligrosamente debí na simannan di blokeo di caminda cu a stroba e entrega di suministro medico. Dokternan ta bisa cu algun hospital tin solamente suficiente oxigeno pa dura algun ora. miéntras ku otronan a wòrdu forsá pa posponé operashonnan. Ofisialnan di gobièrnu informá ku desenas di pashènt, inkluyendo beibi, ta den kondishon krítiko pa motibu di eskarsedat. E blokeonan, ligá na protestanan anti-gobièrnu kontinuo, ta afektá e entrega di kuminda, kombustibel, remedi i oksígeno den henter e pais. Outoridatnan ta urgi e manifestantenan pa permití e suministronan humanitario yega hospitalnan promé ku e situashon empeorá. Cries of newborns ring out as they lie inside incubators at this maternity hospital in Bolivia's La Paz on Thursday. According to medical workers, these infants are facing life threatening oxygen shortages as weeks of road blockades by anti government protesters choke off deliveries of vital supplies. Dr. Sergio Hinojosa from the maternity hospital says it's not long before supplies run out for roughly 20 babies in intensive care. The oxygen is planned for today until the afternoon. With what they are giving us, we are rotating the next oxygen supply. We hope this can be maintained. If there are any disruptions in supply, we risk placing the babies in a critical state. Oxygen is fundamental for ventilatory management, especially in intensive care. Over at La Paz's Hospital del Niño, the city's only specialized pediatric center, cook Maria Calle is preparing food in the kitchen. She says they are also down to their last provisions, with just two chickens left to feed patients. Around 150 children are hospitalized in the facility. The shortages are the latest consequence of blockades that have paralyzed La Paz and neighboring El Alto, led by protesters demanding the resignation of centrist President Rodrigo Paz over austerity measures and rising living costs. To address the unrest, the president said he had sent a bill to Congress authorizing joint police and military operations to clear roads and urged lawmakers to fast track its consideration. Meanwhile, the U.S. State Department confirmed that Secretary of State Marco Rubio told Paz that the Trump administration was ramping up emergency assistance to the country. Back at the maternity hospital, time is running out. We need oxygen. Please, let it through. Stop blocking it. Y di otro noticia, un tour guide di Mount Everest cu tabata perdi pa seis dia largo, a lastra su mes bek pa e base di e kamp. Ayera rescatistanan a haña Hillary Dawa Sherpa na bida riba Mount Everest despues cu tabata perdi pa un siman. Un helicopter di rescate a transport'ele pa un hospital na Kathmandu. E miembronan di e Comite di Control di Polucion di Sagarmatha a descubri e Hillary Dawa ta lastra banda di e Khumbu Icefall ayera mainta y e tabata perdi for di 30 di mei mientras cu e tabata bahando e parti mas halto di e cero. Laga nos scucha. Disappeared for days, mourned by his family, but found alive. Veteran Mount Everest guide Dawa Sherpa crawled into base camp nearly a week after disappearing on the slopes of the world's highest mountain. We thought we wouldn't find him. It's been nearly seven days. We even began the funeral rites. He failed to return with his client, a Polish climber, but it was the end of the season and the safety equipment had been removed. A helicopter search was unsuccessful, and with it, the hopes of finding him faded. Until a waste collection patrol discovered him. At first, we weren't sure if it was him, but they sent us photos to confirm, and then I was happy. He was airlifted to hospital in Kathmandu, where doctors say he's suffering from frostbite. Dawa Sherpa says he fell into a crevice and remained trapped there for two days, surviving on a packet of biscuits and ice before pulling himself out. His survival comes at the end of a record Everest season. More than a thousand climbers and guides reached the summit. For his family, preparing to say goodbye, a record of miraculous survival. Cara Legg, Al Jazeera. Ata nos noticianan internacional y laga nos culmina cu nos noticia positivo di dia di awe, titula Muchanan Hulandes awor nombra esnan mas feliz na mundo. Sera mes muchanan Hulandes awor clasifica un bia mas como esnan di mas feliz den e mundo desaroya Segun e ultimo raport di bienestar di mucha di UNICEF, y esaki ta e di cinco biaha caba pa Hulanda. Expertonan ta bisa cu esaki no ta debi na un solo factor, sino un combinacion di sosten di famia, independencia, igualdad y un sociedad amistoso pa e muchanan. E motivo clave ta conexion social fuerte. Muchanan hulandes ta raporta nivelnan halto di sosten di mayornan, amigonan, docentenan y compañeronan di scol. Ademas, hopi mayor na Hulanda ta traha part-time, loke cu ta permiti nan pasa mas tempo cu nan famia. E acercamento hulandes pa criansa ta encurasha independencia for di un edad yong. Hopi biaha ta permití muchanan kore bais pa bai skol, tuma desishonnan apropiá pa nan edat i eksplorá mundu ku guia en bes di supervishon konstante. Skolnan tambe ta hunga un ròl importante. Prohibishon di smartphone, nivelnan abou di bullying i un enfoke riba desaroyo sosial ta yuda krea un ambiente positivo. Enseñansa hulandes por lo general ta ménos kompetitivo i ta pone ménos preshon riba muchanan ku den hopi otro pais. Ekspertonan tambe ta mustra riba nivelnan relativamente halto di igualdat di género, igualdat ekonómiko i akseso na kuido di salud i servisio di sosten. E faktornan aki ta yuda krea un ambiente stabil den kual e muchanan por prosperá. Miéntras ku muchanan hulandes no ta immuun na retonan manera strès akadémiko i preokupashonnan di salud mental, Hulanda ta sigui duna un modelo di kon komunidat, balans i independensia por kontribuí na benestar di mucha. I rekordando bo pa no lubida di spar tambe pa CMB su kuenta di spar pa bo yu ku interes mas haltu ku regular i nan ta wòrdu kapitalisá kada tres luna. I tambe New India ku si bo kier hasi bo kambio di seguro di outo nan ta honra e porsentahe ku bo tin aktualmente pa bo hasi bo kambio pa mihó. Cuts and Curve ku paketenan pa tur kartera, nan tin variashon di mashin, lèsnan den grupo, ambiente motivante pa asina bo por logra bo meta pa bo salud. Oyentenan masha masha danki pa kompañá nos un bes mas awe kinan na 90 Grado, bo kompas di notisia. Nos ta bek djaluna djesesor di mèrdia, deseando bo un felis wikènt te djaluna. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 21 02 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion di oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Y awe nos ta kinan na New India hunto cu Kaveri, kende ta Managing Director, ta bay conta nos un tiki mas tocante tur e servicionan cu nan tin pa nos. Kaveri, conta nos. Mi ta kere tur hende conoce nos pa seguro di auto. Nos ta numero un den motor, pero nos tin mas seguro pa bo. Y kico ta haci New India diferente for di tur? E tabata di generacion pa generacion. Bo mayornan a splica bo, ah no, ami tabata sigura na New India, p'esey bo tambe ta bin. Nos ta ofrece road service. Completamente gratis si bo tin un polisa vigente na New India, kier men cerca nos bo mester ta. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion.